65 stúlkur svifu svellið í Laugardalnum og þar af voru 22 erlendar, flestar frá Svíþjóð, en það listhlaup á skautum feikilega vinsælt þar í landi. Hörðust var keppnin í kvennaflokki með frjálsri aðferð. Þrátt fyrir að þetta líti sakleysislega út þegar að horft á greininni í sjónvarpi, þurfa keppendur að búa yfir gríðarlegri tækni og leggja á sig mikla vinnu til að komast í hóp þeirra bestu. Otrey Freyja Clark frá Íslandi átti erfitt verkefni fyrir höndum þegar hún keppti við Fredriku Lasom frá Svíþjóð. Þær stöllur sýntu áhorfendum stór glæsileg tilþrif og svo fór að lokum að Fredrika frá Svíþjóð sigraði. Engu að síður var Otrey Freyja sátt með árangur helgarinnar. Hvernig reynsla þetta fyrir íslensku keppendurna að fá kannski sterka erlenda keppendur til sín? Þetta ekki eitthvað svona sem að má læra af og svoleiðis? Hún eiginlega bara góð. Það skortir pínu fyrir okkar keppendur, þær keppa ekki mjög oft. Þannig að þetta keppnisreynsla alltaf góð. Það eru að fara núna frá okkur þrjár stelpur úr okkar klúb á Norrlandamót og síðan að fara frá byrninum tvær og ein á Norðan, þannig að það mjög gott fyrir þær að fá þetta mót hérna heima. Svo að fara hópur til Svíþjóðar í mars á mót, átta stelpur. Það líka mjög gott fyrir þær að fá þetta mót fyrst. Það alltaf meira gaman þegar kemur svona aðrir keppendur þessi sem þú ert alltaf að keppa við. En miðað við þessa reynslu, haldið þið að þið eftir að halda fleiri alþjóðlega móti í framtíðinni? Já, við ætlum að gera þetta aftur eftir ár. Það alveg bókar. Hvað margir keppendur, eða sem sagt, hvað margir iðkendur í listhlaupi á Íslandi? Þarna náður mér. Það er svona eftir hvernig horfir á. Það sem skautaskólinn sem eru byrjendur. Það hljóta að vera svona, já við erum með svona 80 til 100, við erum með unglingahóp og barnahóp. Bjarni hlýtur að fara langleiðin upp í það, ég veit ekki alveg hvað þetta er á Akureyri. Framhaldshóparnir þeir telja orðið sko, ég myndi halda 200-300 í þessum þremur klúbum. Þetta er mjög svona, það er að aukast getustigið hjá krökkunum og það er svona kannski endast þá lengur, eða halda þá lengur. Svo náttúrulega vaxandi hérna núna það sem heitir Samhæði skautabans. Það var eitt lið fyrir nokkrum árum. Nú eru orðin sem sagt eitt upp í byrni sem á öðru ári og yngra lið hérna hjá okkur og eldra lið sem var að byrja aftur. Og þetta er pínu öðruvísi heldur en einstaklingssporti. Það er hópur að dansa saman á ís í takt. Og það svona hjálpar til að halda stelpunum inn í sportinu. Það er ekki jafnmikið álag, það er ekki jafnmikið æfingum og það er svona meiri félags. Það er ekki þetta álag að vera alltaf einn að keppa við sjálfa sig, heldur þetta stór hópur sem að æfa saman.